Bautizáronse a sí mesmos como La Tarrancha, y ente los cambios continuos pelos que pasó esta formación, la participación en diferentes conciertos y la busca d'un soníu propiu, fue pasando un tiempu nel que terminaron por asentar una formación fixa, un espectáculu en directo que ye una auténtica folixa, y de pasu provocar cola so ironía una cierta reflexón a través de les sos lletres. Asina, llega agora a la cai el que ye'l so primer discu, col títulu tan significativu y reconocible de Otres Tres. La Tarrancha, La Tarrancha, pues, somos un grupu de música, aunque fundacionalmente fuimos dos grupos que nos xuntemos, lleguemos a ser hasta 13 miembros. Cuando nos xuntemos, en realidá, lo que queríamos facer yera un equipu de fútbol, porque nun principiu yéramos 11, pero víamos que el fútbol que nun se mos daba. Entós, metímonos al tenis, lo que pasa que el tenis en el llocal con tantes raquetes, pues, nun entrábamos y decidimos garrar instrumentos pa nun perder el tiempu nesto del deporte, que hai mucha peña mui buena y nada, y mos metimos, y éramos un grupu básicamente pensao pa facer reggae y ska, que yera la idea inicial, bueno, y fusión y tal. Teníamos mucho pesu lo que son los metales y, bueno, la idea yera siempre, pues, facer música que nos prestara, siempre nesos parámetros dentro del ska y el reggae, y facer que la xente que mos sintiese y que fuera a los nuestros conciertos, pues que lo pasare bien. Asturies ye Asturies, bueno, yo creo que en casi todos los llaos tán iguales, pero bueno, la situación ta como ta, entós, la inestabilidá llaboral fai que mucha xente marche, dexe de poder ensayar y tal, entós, a lo llargo de la historia de La Tarrancha, que nun sé si van 7 años o cuánto va, pues pasamos, pues, 23 persones ya pol grupu. Esto fue llegando a un momento de crisis en el que diximos, o paramos La Tarrancha o tiramos p'alantre, porque llegó un momento en el que quedemos cinco. Entós decidimos dar un cambiu de rumbu al grupu y prescindir de los metales, que yera algo bastante complicao de conseguir fuera de Valencia, me paez. Y entós fue cuando fichemos al acordión y empecemos a dar más peso a les flautes. Luego apareció un trombón y ahí ye onde mos centramos agora, que ye La Tarrancha actual. Ya no somos un equipo de tenis, ni somos un equipo de fútbol, somos un grupo. Reinventémonos un poco, el ska y el reggae siguen siendo la base, pero bueno, la madurez que mos dio tanto tiempo de ensayar y esto, pues, ta faciendo, pues, que nos salga una fusión que, bueno, yo creo que ye bastante personal, seguimos siendo divertíos, cuando queremos ser serios somos serios, cuando queremos ser cariñosos somos cariñosos, pero eso ye La Tarrancha, no sé, La Tarrancha ye La Tarrancha y autodefinimos eso, como un mecigallu ska, porque ye lo que mos sale en los ensayos. Esti ye el discu que tamos presentando agora, que si nun vos gusta, pues podéis utilizalu pa poner, los que viváis en la zona rural, pues podéis ponelu pa espantar páxaros, y los que viváis en la zona urbana, pues pa que nun vos caguen les palomes el pollu en la ventana y tal. Pero bueno, yo recomiéndolu pa escuchalu. Ye, pues, la evolución del grupu básase en Otres Tres. Otres Tres yera lo que nos marcaba el siguir alantre o quedar paraos, ¿no? Decidimos tirar p'alantre, hai que cerrar una puerta, que ye p'atrás, y fue sacar Otres Tres. Hai canciones que tienen bastante tiempu, hai canciones que son más nueves, y facer el discu ye, pues, ponernos un finxu, un oxetivu pa tirar p'alantre, y decir, d'equí quemamos estos temes, vamos dexándolos p'atrás y vamos tirar p'alantre. Y define mui bien lo que ye el soníu del discu, del grupu, quería decir. Hai canciones que van desde l'amor, hai canciones que van de la soledá, hai canciones tristes. Somos un poco tristes, en realidá somos un poco tristes, nun sé por qué, pero somos tristes y queremos alegrar a la xente. Yo creo que ye un discu totalmente eclécticu, ¿no? Aunque tengamos un estilu personal, basáu en munchos estilos y un discu bastante eclécticu porque tocamos munchos palos, ¿no? Hai toques funkis, hai toques swing, hai toques mui melancólicos, hai toques de pachanga pura, porque hai canciones que son pachanga pura, chavales, dir aprendiendo les canciones pal verano. Y nada, quisimos, al igual que ficimos con la maqueta que llevaba un títulu así un poco raru, que yera QLT, hai xente que sigue diciendo: "Ai, la maqueta aquella de QLT". No, home, no, ye culete, que ye como mandamos los mensaxes pa quedar a tomar algo. Pues esti discu llámase O33. O33 ye lo que mucha xente berra ahí nos conciertos, "O33, O3". Pues esto ye O33, O33, pues que vamos a tocar O33 y les que faigan falta. O33 vien de fai munchos años, un miembru de La Tarrancha, del cual nun vamos a decir quién fue, nun conciertu n'Euskadi, pues ellos decían "beste bat" y empezó a glayar "O33". Aquello fue siendo un chiste de borrachos en les Nueches Celtes de media Asturies. Y ahora, pues, yo téngolo sintío por Cantabria, téngolo sintío por Lleón, y nun voi a conciertos de La Pantoja, pero d'una amiga de mi ma que fue a un conciertu de La Pantoja, decía que glayaben "O33". No sé si ye porque gustaba muncho La Pantoja o nun-y gustaba La Pantoja y realmente lo que taben yera pidiendo que saliera ya el discu La Tarrancha, por eso, O33. Veachi que t'alcontré, y he perdido les estrelles na escuridá de la nueche. Nun quise dir a por ellos, abagábame pensar que pudieses perder. Me separé de ti en un segundo, en un instante, que l'ausencia ye mui llarga pa les ansies del amante. Me separé de ti en un segundo, en un instante, l'ausencia ye mui llarga pa les ansies del amante. Me separé de ti en un segundo, en un instante, que l'ausencia ye mui llarga pa les ansies del amante. Me separé de ti en un segundo, en un instante, que l'ausencia ye mui llarga pa les ansies del amante. Nueche que t'alcontré, yo perdí toles estrelles. Ta tu cuerpu yo na mi orella, los llabios tan cerca, la espalda na arena, los pies dibuxando na duna serpientes, amante sin frenu na orella. Despierto otru día, l'abrazu la mar, soñando salitre, durmiendo volver, robando segundos e primeros instantes, queriendo que sea una noche eterna, nueche que t'alcontré. Nueche que t'alcontré. Nueche que t'alcontré, yo perdí toles estrelles, que col brillu los tos güeyos robabes la lludez. Nunca pude imaxinar que esto llegara a pasar. Despierto ante sueños y no quiero despertarme, que la suerte se allarga y los tos güeyos no se apaguen, explorando los instantes, los placeres de la carne, respirando del tu aliento y alentando del tu aire. Nueche que t'alcontré. Nueche que t'alcontré.